Helo, reit ta, da ni'n mynd i wneud can o Ben Llŷn, sydd ar y thema Moroedd. Y gan ydy Fflat Huw Pyw. Ac yn y gan yma, mae yna lot fawr o syna. I helpu ni greu y syna, da ni'n mynd i ddefnyddio rhai pethau fedrwch chi ffeindio yn y tŷ, gobeithio. Dyma nhw yma. Beth gynnon ni doch? Reit ta, mae gynnon ni sosban a llwy bren. Mae gynnon ni het, unrhyw het. Os gynnoch chi'n efo pig melyn, dyna fysa'r gorau, ond rhaid ni fyw efo hwnna. Mae gynnon ni plwg a chain bach, unrhyw fath o chain da chi isio. Balŵn. Mae gynnon ni darn o gardyn cefn box cereal, ydy os gwch, Sredis, dwi'n fawr fyta. Mae gynnon ni welltyn. Wan ta, hefo'r gwelltyn, i gael hwn i wneud sŵn de. Be ydych chi eisiau gwneud ydy torri, da chi'n gallu gweld hwnna? Torri o un ochr fel yna, a torri'r ochr arall hefyd, fel bod chi'n cael siap fel yna, chi'n gweld hwnna? Droi rownd i ddangos. So, mae hwnna'n troi y gwelltyn i mewn i ryw fath o ffliwt. Reit ta, so da ni'n mynd i ddefnyddio hwnna. Da chi hefyd eisiau rhyw fath o botal a dŵr. Ia, ni gael sŵn dŵr. Oce, reit ta, gael os fedra i gofio'r geiriau yn iawn tro yma. A roed y pethau mae gyd i fewn yn y gan. Reit, efo'r ydyn. Mae sŵn ym Mhorthdy llaen, sŵn hwylia'n codi. Blociau gyd yn gwichian. A David Jones yn gweiddi. Ai, capten! Ni fedraf aros gartref yn fy myw. Rhaid i mi fynd yn llongwr iawn ar Fflat Huw Pyw. Fflat Huw Pyw yn hwylio heno. Sŵn y codi angor. Mae'r amser mynd i forio. Caf wisgo cap pig melyn tra byddaf byw. Os caf i fynd yn llongwr iawn ar Fflat Huw Pyw. Iawn. Os da chi eisiau go ar hwnna, a os da chi methu ffeindio rhai o'r eitemau, lle fedrwch chi ddefnyddio pethau eraill i greu y syna. Sef rhaid chi ddefnyddio balŵn i wneud y blociau'n gwichian. Ella fedrwch chi ffeindio ffordd ddiddorol arall o wneud y wych. Ond ia, os da chi'n cael go arno fo, grewch fideo bach a gyrru fo mewn i ni. Gret, hwyl am y tro.